Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ dah seng brơi mơguah hrơi anai. Kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi kâo pơhiăp ră anai kâo kiăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta gum gŏp lir hrŏm hơbĭt laih anŭn tơgŭ đĭ bĕ hăng tơlơi Yuan tŭ juă, hăng tơlơi Yuan taih mang. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ta dŏ lăm kai tơngan Yuan dŏ huĭ nanao, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, sa hrơi tơdơi ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆n hă? Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh gah tơring Čư̆ Kuñ ră anai ƀu anăm sŏn ôh yua kơ kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă ană ƀôn sang, ngă tŭ juă ană plơi pla, mă abih anih hmua hla đang kơ ƀing gơ̆. Tui anŭn mơ̆n ñu hmâo yua phao laih kơdŏng glaĭ ƀơi xã Ea Ktur, huyện Cư Kuin, tỉnh Gia Lai ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă kơ ƀing ta ƀu hiam ôh met wa ayŏng adơi, tŭ juă ngă sat tơlơi đaŏ nanao, taih čăm, pĕng hnua, laih lŏm ta črăn pơdjai kơ ta amăng ia jrao, pơdjai kơ ta hăng rơdêh, laih pơdjai ta lu črăn amăng tơlơi rơkŭt rơgăm. Tơdah ƀing ta thâo tui kĕ phĭ đĭ hơtai hrup kơ ƀing ñu anai hiam yơh met wa ayŏng adơi. Ră anai met wa kâo kiăng laĭ pơthâo brơi hrŏm tưh pran jua kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ ƀing čar tač rơngiao, ƀing Liên Hiệp Quốc, ƀing UN wơ̆t hăng ƀing čar Mi Prăng ñu ƀu lui raih kơ ƀing ta. Ñu dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl nanao kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Hrup anŭn mơ̆n mông anai arăng dŏ lăng nanao hiư̆m pă Việt Nam ñu dŏ ngă kơ ƀing ta dơ̆ng. Tơdah kơ djŏp tring, djŏp trang, laih tơgŭ hrŏm hơbĭt, hrup anŭn mơ̆n arăng či thâo mă bruă brơi kơ ƀing ta tañ biă, laih anŭn arăng ƀu anăm eng tŏng tah. Yua kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp tring trang lu laih, laih anŭn pơdjai dơ̆ng, wơ̆t hăng pơdjai dơ̆ng. Tơdah ta tơlơi thâo hmâo tơlơi pơmĭn dơlăm, tui anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta ngă met wa ayŏng adơi, laih kĕ phĭ đĭ hơtai, tơlơi pơhiăp, laih mă bruă, laih hmâo akŏ, hmâo ku, laih hmâo than. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, laih anŭn djŏp kơ čar kwar ñu hmâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta kĕ phĭ biă mă pran jua ơh ol, yua kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, yua kơnuk kơna cộng sản taih čăm, yua kơnuk kơna cộng sản ƀu brơi rơngai tơlơi đaŏ, yua kơnuk kơna cộng sản mă abih mơnơ̆ng kơ ta hmâo, brơi ƀing ta tơgŭ đĭ, tơgŭ đĭ, anăm lui raih ôh bruă kơ ƀing ta kiăng. Kiăng kơ ƀing kơnuk kơna arăng thâo, kiăng ƀing rơkâo ƀing quốc tế arăng ƀuh, laih anŭn kiăng djŏp čar kwar arăng lăng glaĭ. Tơdah ƀing ih hmư̆ laih tơlơi kâo pơhiăp, ơ met wa ayŏng adơi, ih hơdơr bĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta Sôđôm Gômôrơ sa hrơi arăng či čuh. Hăng tui anŭn mơ̆n, abih bang lăm tơlơi hơdip kâo wơ̆t tơlơi hơdip kơ ƀing ih ră anai. Tơdah ƀing ih rơbat laih mơ̆ng anih anŏk, laih anŭn čar tơpơngư kơ Việt Nam, dŏ truh pơ čar Kur, truh čar Thái, wơ̆t truh pơ čar Mi. Anăm păt glaĭ tŏng tah met wa ayŏng adơi, anăm ngă bơnai alot ôh, yua dah sa hrơi ih či ƀuh pơtŭ iâu gah ñu či biă, tal klă, djăp kơmơ̆ng thơ̆ng, laih anŭn lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, laih anŭn amĭ hia kơ ama, ơi lui raih kơ yă, laih anŭn yă lui raih kơ čô. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Seng brơi mơguah anai hăng tơlơi anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta. Anăm lui raih tơlơi đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng anăm lui raih ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Yua kơ abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ sĭt nik mơ̆n tơlơi tơnap tap kơ ƀing ta pơ anăp tih prŏng biă mă met wa ayŏng adơi ah. Tơdah ta ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai, tơdah ta ƀu thâo krăn Khua Yang Yêsu, tơdah ta ƀu nao ƀat jơlan djơ̆ ôh, sa hrơi tơdơi ta či rơngot hning met wa ayŏng adơi hŏ. Wơ̆t hăng ih thâo laih ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ hrơi, laih anŭn ƀrư̆ blan, ƀu hmâo sui tah met wa ayŏng adơi. Pô tơkeng ñu giăm tơkeng laih, samơ̆ abih bang lăm tơlơi anŭn ta khŏm prăp met pran jua kơ ƀing ta. Hăng dơ̆ng, pơyơr pran jua kơ ƀing ta, brơi kơ ană ƀôn sang jing sa tơlơi hiam hăng tơlơi klă, laih anŭn ană ƀôn sang ta khŏm thâo pơpŭ, laih hăng dŭm tơlơi ta mă bruă, laih anŭn kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ta dŏ kơdŏp lăm kai tơngan kơnuk kơna cộng sản, kơnuk kơna cộng sản pơdjai ta, ta ăt pơlăm tui hrup kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mơ̆n, tui anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ih ƀuh mơ̆n, ƀing kơnuk kơna cộng sản, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ñu sal kơ ta lĕ đaŏ FULRO, đaŏ phản động, đaŏ khủng bố. Ta đaŏ kơ Ơi Adai đôč, ta nao yua ngui čuă ngui tơ yŏng met wa ayŏng adơi, ta ñu lĕ ta tŭm ƀut, laih anŭn kiăng blah glaĭ kơnuk kơna cộng sản kơ ƀing ñu. Laih anŭn ñu mă krư̆ taih čăm, laih anŭn pĕng hnua kơ ƀing ta krư̆ mơ̆ng sang krư̆ sui thun yun blan. Ñu lĕ ñu hmâo ngă sat tơnap kơ ƀing ta ôh. Ñu lĕ kơ ƀing ta phản động, ñu lĕ ƀing ta khủng bố, Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta rơbat hăng tơlơi đaŏ laih met wa ayŏng adơi. Ta đa kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč ñu ăt taih čăm ñu pơdjai mơ̆n. Samơ̆ mông anai ƀai jai yơh, ƀing gah tring xã Kơtur, huyện Cư Kuin, tỉnh Gia Lai, hmâo yua tŭ phao, laih kơdŏng glaĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu, tui anŭn mơ̆n djŏp čar ñu hmâo ƀuh laih met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀu eng ah. Mông anai, ƀing arăng ăt tui duah, laih anŭn dŭm čô rơngiă, laih anŭn dŭm čô arăng hmâo mă krư̆, pơ sang krư̆, tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih hmâo, laih anŭn tơlơi phrâo hiam, djơ̆ hơdră, laih anŭn djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản ñu mă, brơi ƀing ih ră pơthâo, laih hưn pơthâo brơi kơ por, laih anŭn wơ̆t hăng ƀing adơi ayŏng ta dŏ pơ čar tač rơngiao. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta kiăng post đĭ, laih anŭn ta kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam djŏp anih anŏk kiăng thâo krăn. Laih mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn ta či đĭ kyar. Tơdah ta klah kơnung pha djuai, Yuan či pơdjai ta amăng tơlơi rơkut rơkăm ta ƀu hmâo thâo met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp ră anai. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hmâo tơlơi dưi, wơ̆t hăng pô anai pô adih hmâo tơlơi dưi met wa ayŏng adơi. Ta mă bruă hrŏm hơbĭt, wơ̆t hăng ƀing Việt Nam adih, brơi ta gir kĕ phĭ đĭ hơtai, wơ̆t hăng ƀing pơ čar Thái, brơi ta por media, prŏng hloh dơ̆ng, wơ̆t hăng pơ čar Mi, brơi ta đĭ ai, laih ba tơlơi pơhiăp djŏp anih anŏk kiăng arăng thâo krăn kơ ƀing ta. Laih anŭn por đĭ media brơi ƀing kơnuk kơna djŏp tar ƀar lŏn tơnah ñu thâo. Tui anŭn mơ̆n mông anai Yuan pơdjai kơ ƀing ta, laih pơdŏp hrup hăng arăng pơdŏp phu mah. Tơlơi kơnuk kơna Yuan huĭ biă mă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ñu huĭ kơ tơlơi soh ñu hmâo ngă. Laih ñu hmâo pơdjai kơ ƀing ta, samơ̆ ñu lĕ hmâo pơdjai kơ ƀing ta. Ôh, ñu mă ta hrup hăng rơmô, sâo, laih meo eo ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn ta ƀuh laih kơ met wa ayŏng adơi ah. Tơdah ƀing ta dŏ kơdŏp nanao, hiư̆m pă kơ bruă kơ ƀing ta dŏ čang rơmang lĕ rơngiă tơlơi rơngai. Tơdah ta klum ban, klum ban ƀu pŏk ôh ban mơ̆ng kŏ, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi rơđah thâo pơčrang năng kơ ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo ƀu hăp hăm ƀu eng. Đưm đă ră hlâo adih ta dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Đưm đă ră hlâo adih ta dŏ hơdip hăng tơlơi ƀu thâo phe pho, ƀu thâo yua ngŏ, laih hrăm hră ƀu thâo, samơ̆ mông anai ta ƀuh rơđah laih met wa ayŏng adơi. Pŏk ban mơ̆ng kŏ, laih tơbiă đuaĭ pơ čar rơngiao. Tơdah ƀing ta kiăng thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hlơi. Brơi ƀing ta lăng stories kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta hrăm đŏk boh hră Ơi Adai. Brơi ƀing ta čih boh hră laih anŭn čih hăng tơlơi pơngač. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai. Kâo ƀuh lu ƀing ană phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ pơ čar tač rơngiao iăt kret. Dŏ pơ čar Việt Nam iăt kret. Dŏ pơ čar Mi iăt kret. Dŏ čar Canada iăt kret. Samơ̆ tui anŭn lĕ tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta kiăng mă mŭn tui hlom hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi. Djơ̆ mă hăng tơlơi kơ găl mă. Laih anŭn ƀơi anăp ƀing arăng wơ̆t hăng anăp kơ ta pô. Tui anŭn ta hơduah glaĭ mơnơ̆ng hơget ta hmâo. Tơdah ta pơmĭn lăm tơlơi anŭn. Laih ta ƀu tơgŭ đĭ, ta ƀu kĕ phĭ, laih anŭn ta ƀu đĭ hơtai, laih anŭn ƀu thâo khăp adơi ayŏng, ƀu thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang, laih ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng. Abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Gir bĕ, kĕ phĭ đĭ hơtai laih mă bruă sa pran sa jua. Laih li tơdruă, laih rơbat hrŏm hơbĭt, laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna tač rơngiao, laih anŭn ăt kiaŏ tui tơlơi phiăn quốc tế mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng. Abih bang, laih anŭn tơlơi kơđi čar, khŏm tuh ƀah drah hŏk, khŏm pơčah sar lăt tơlang. Anŭn kah ta mơ̆ thâo krăn, laih anŭn hăng tơlơi hơdip, laih anŭn yua kơ ta ƀu thâo ư kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Djŏp anih anŏk brơi ƀing ta gir đĭ ai sa pran sa jua, mă bruă pơ anăp adih kiăng thâo, ba kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng thâo djơ̆ hăng tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Ơ met wa ayŏng adơi. Anăm tơgŭ ôh ha čô, anăm tơgŭ ôh dua, brơi ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai, gir run, laih anŭn mơnơ̆ng hơget ƀing ih hmâo ƀuh lăm čar Việt Nam. Brơi ƀing ih laĭ pơthâo, rŏp tưh adơi ayŏng kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng tơdah ƀing media ƀơi ñu por đĭ, brơi ƀing ih brơi thâo. Laih tơdah ƀing pô hlơi pô đuaĭ ngă kông jơlan brơi djŏp anih anŏk brơi ƀing ñu thâo. Tui anŭn mơ̆n tơlơi mă bruă kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n djŏp anih anŏk abih bang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm dŏ čang rơmang laih anŭn tơlơi rơngai ñu rai mă ha čô met wa ayŏng adơi. Anăm dŏ čang rơmang lĕ mă mŭn tui hlom. Laih anŭn yua kơ ta ƀu ngă hơget ôh lĕ hmâo mơ̆n lŏn čar. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta kiăng hmâo pơdai, ta khŏm čoh jĕ. Tơdah ta kiăng hmâo pơdai, ta khŏm jĕ mrŏk ñu jel. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơlơi rŭng răng anai, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Arăng thâo laih, arăng thâo laih, arăng ăt či mă bruă kơ ƀing ta mơ̆n. Tơdah ƀing ta thâo hluh, djŏp anih anŏk tơgŭ rŏč, sa blư̆, laih anŭn kiăng pơdah tơlơi sat ƀai kơ kơnuk kơna Cộng sản. Yua kơ ta ƀu thâo ư ôh, yua kơ ñu mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n arăng ăt thâo mă bruă brơi kơ ƀing ta tañ. Tơdah ƀing ta dŏ huĭ hyưt nanao, tui anŭn mơ̆n Arăng tơnap biă mă mơ̆n arăng tơ mŭt nao pơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn lĕ kiaŏ tui kơ phrâo mă ră anai. Biă dah anŭn, ta nao hlâo arăng kiaŏ tui klot. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀing. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng đĭ sa ai sa pran sa jua. Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Plah mông hrơi kăm rơgao. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing pôlis leh ngă sat kơ ană ƀôn sang gah plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, anăn ñu Siu Trung. Pô Siu Trung anai yơh, pô ngă kơtang lăm plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mông anai tui ta ƀuh, biă dah Siu Trung anai jing ñu sa čô mơnuih sat ƀai. Ngă tơnap kơ ană ƀôn sang, đaŏ kơ Ơi Adai. Leh anŭn iâu kơ ană ƀôn sang, taih mang pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh. Trŭt kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, ngă kơ ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, gah plơi Tâo Ur, xã Ia Rông, huyện Chư Pưh, lui amĭ lui ama, leh anŭn đuaĭ hrah hrap, nao pơ čar Thái, čar Kur. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lui yơh ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă sat kơ ƀing ta, samơ̆ Siu Trung ră anai, yua kơ prăk kăk, yua kơ pai mơñum, yua kơ hơ̆t djŭp, leh anŭn taih mang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pô hlơi đaŏ Ơi Adai. Leh tŏ tui met wa ayŏng adơi, biă dah anŭn hmâo mơ̆n thôn trưởng kơ ñu Rơmah Djrik. Tui anŭn mơ̆n pô Rơmah Djrik anai yơh pô čŭt nao kơ xã Ia Rông. Kiăng ngă tơnap kơ phung djuai đaŏ, ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ ta tŭm ƀut leh iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta ƀơ̆ng ngui Noel, leh ƀu brơi kơ phung djuai đaŏ kơ ƀing ta amăng plơi Tâo Ur tŭm ƀut leh anŭn bưp tơ ayŏng met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi. Jing ñu Siu Trung dua ñu Siu Djrik anai pô kơnuă Việt Minh ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Leh tui anŭn mơ̆n ngă kơ tha sang yang, taih ƀu hmâo lăng mông, taih ƀu hmâo lăng hrơi. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ră anai, gah plơi Tâo Ur, leh hmâo đuaĭ nao čar Kur, đuaĭ nao čar Thái. Yua kơnuk kơna ngă sat, yua kơnuk kơna taih čăm, yua kơnuk kơna ƀu brơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi tui lăm hơdră kơ kâo ƀuh ră anai biă dah anŭn ƀing ană plơi pla, ană ƀôn sang hmâo ră pơthâo brơi kơ kâo. Biă dah sa wơ̆t rơkăm, leh hmâo mơ̆n Siu Trung, nao kơ sang sa čô đah bơnai, kiăng thu mă lăng điện thoại, leh ngă tơnap kơ gơ̆, ha liên lạc pô anai pô adih, kâo či mă krư̆ ha, tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tui tơlơi ƀuh kơ Siu Trung ngă kơ phung djuai đaŏ ta amăng plơi Tâo Ur. Sat biă mă, sat biă mă, ơ met wa ayŏng adơi. Leh anŭn pơčŭt nao ƀing kơnuk kơna kơ ƀing ñu kiăng pơrai lui tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀing. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Leh anŭn ta ƀu hmâo anih anŏk ta nao, ta kơdŏp pơ UN ñu kiaŏ tui pơ UN, ta kơdŏp čar tuai ñu kiaŏ tui pơ tuai tuai. Tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu thâo krăn, thâo ƀu hluh, leh kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ ƀing ta. Mông anai ñu yua Jrai dŏ Jrai, leh pơdjai dŏ Jrai, ñu yua Bahnar dŏ Bahnar, pơdjai dŏ Bahnar, ơ met wa ayŏng adơi. Tui kâo ƀuh lăm plơi Tâo Ur, Siu Trung anai yơh pô kơtang tĭt, leh ngă sat kơ ană ƀôn sang, taih čăm kơ ană ƀôn sang. Ơ met wa ayŏng adơi, hơdơr bĕ anăn ñu Siu Trung, yua kơ mông anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ñu, ñu kiăng ngă ang, kơtang ngă ƀui, leh kơdrưh, ƀơi anăp, leh anŭn pơlih kơ ƀing ñu, leh anŭn ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ƀu brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta tơlơi buih ƀơ̆ng mơak oai. Ƀu brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao čuă ngui tơ ayŏng met wa, anŭn yơh rơngot biă mă met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n biă dah anŭn chủ tịch đưm đă ră hlâo adih anăn ñu Rơmah Thanh, xã gah xã Ia Rông. Pô anai ăt ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Jing ñu pô anai, leh anŭn ăt mă krư̆ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pô hlơi đaŏ Ơi Adai, gah Ia Hru, wơ̆t hăng Tâo Ur, Tâo Rông, đưm đă ră hlâo adih. Samơ̆ mông ñu đĭ chủ tịch, ñu djai ƀu hmâo thâo met wa ayŏng adơi, yua kơnuk kơna Yuan leh ngă jrao kơ ñu. Tui anŭn dơ̆ng, biă dah anŭn pô tŏ tui dơ̆ng Ksor Nek. Ksor Nek lĕ gah plơi Djrek, dŏ bơnai gah plơi Khô, leh anŭn plơi Khô Krua. Tui anŭn mơ̆n pô anai jing ăt ngă tơnap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ñu pơgŏ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Kơkuh kơ rup Bác Hồ, ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀing ah. Ksor Nek anai jing ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Leh anŭn lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt rơgăm. Abih bang bruă ta dŏ hơdip ră anai. Biă dah anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta hmâo tơlơi tui tui ta ană mơnuih. Samơ̆ ƀing gơñu anai ngă ƀrưh mưč leh pơčŭt pơčao pơ kơnuk kơna Yuan cộng sản kiăng ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn dơ̆ng, tŏ tui dơ̆ng met wa ayŏng adơi ah, pô Siu Yor. Siu Yor anai ăt hrup anŭn mơ̆n lăng sŭ čŭ kơnăl ƀing plơi pla leh anŭn ană Đêga ta đaŏ kơ Ơi Adai. Leh anŭn pơčŭt pơčao, đưm đă ră hlâo adih ñu hmâo mă, leh kơpă kin, Siu Chung, leh anŭn Rơlan Peo. Ba gơ̆ krư̆ 7 thŭn 8 thŭn, laih anŭn Siu Kin, laih djai amăng sang mơnă. Tui anŭn mơ̆n yua kơ kơnuk kơna cộng sản taih, yua kơ bruă kơ ƀing ñu pơčŭt mĕt wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta ăt ƀuh mơ̆n, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu hmâo hăng tơlơi hơdip hiam klă ôh. Tui anŭn mơ̆n, pô hlơi gah să Ia Rong, gah plơi Tao Ôr, wơ̆t hăng plơi Tao Klah, wơ̆t hăng plơi gah tring Ia Hru Čư̆ Pưh tih. Ƀing ih hơdơr, Siu Hong, Siu Hong anai jing ñu giám đốc công ty cao su, ƀiă dah anŭn đưm đă ră hlâo tih ñu ngă laih anŭn hiệu trưởng, ƀiă dah anŭn phó hiệu trưởng pơ trường nội trú. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ mĕt wa ayŏng adơi, mơ̆ng ñu či đĭ giám đốc laih, laih đĭ laih giám đốc samơ̆ ƀing Yuan ñu pioh jrao laih pơdjai hĭ gơ̆, laih brơi kơ ƀing gơ̆, laih mă bruă, laih anŭn yŏng glông ơ mĕt wa ayŏng adơi. Ƀing kơnuk kơna Yuan ră anai, ñu plư kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă, ñu plư kơ ƀing ta, tơdruă kơ ƀing ta mơ̆ng ta mă bruă glông, mah kar ta rơgơi, mah kar ta kơnâo, ƀiă dah anŭn kơnuk kơna pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut rơkăm mĕt wa ayŏng adơi. Lŏn ta ñu kiăng mă abih, anih hmua hơđang kơ ƀing ta ñu kiăng mă abih, tơlơi tui kơ ƀing ta ăt ñu kiăng mă abih mơ̆n. Samơ̆ pơ lĕ ƀing mă bruă kơnuă hlel hlel, laih ƀiă dah anŭn mă bruă amăng să, laih mă bruă amăng thôn, laih ngă kơdrưh, ngă kơang, laih anŭn ngă lŏm ta tơlơi sat ƀai ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăp ƀu eng. Mơ̆ng anai abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Laih anŭn kiăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta đĭ ai, samơ̆ brơi ƀing ta khŏm gir, laih anŭn lăng bĕ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă, hmâo ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi. Laih anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn tum tơlơi ƀing ñu ngă, ƀing pô anai ngă sat lăm să Ia Hru, laih anŭn să Ia Rong, wơ̆t hăng gah tring Čư̆ Pưh tih. Laih pơčŭt pơčao kơ ană ƀôn sang ta đaŏ kơ Ơi Adai ba nao kơnuk kơna Yuan, kiăng kơ Yuan taih čŏm, kiăng kơ Yuan krư̆ kơđăl, kiăng kơ Yuan phak, laih anŭn djai amăng sang mơnă, djai amăng sang krư̆. Hăng tŏ tui, laih anŭn plư kơ ană bơnai arăng ơ mĕt wa ayŏng adơi, hăng tơlơi ñu ngă brưh mưč kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta hơdơr bĕ, laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n pô hlơi ñu hmâo ƀuh, ƀiă dah anŭn quay phim kơ ƀing pô Siu Trung anai, ƀiă dah Rơma Thanh, wơ̆t hăng Ksor Nek, laih anŭn Siu Ayor anai. Brơi ƀing ih pơdah đĭ, laih lăm Facebook, ƀiă dah anŭn Twitter, YouTube, brơi kơ ƀing arăng thâo djŏp anih anŏk. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiă dah anŭn ta hmâo hmư̆, laih anŭn gah tring Tao Ôr, laih anŭn gah plơi Tao Klah, laih wơ̆t hăng plơi Khô Krua jing sa tơlơi rơngot hning. Tơlơi ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, hmâo tum pluh čô đuaĭ nao pơ čar Thái, kiăng hơduah kơ UN pap brơi laih anŭn pơkra brơi bruă kơ ƀing gơñu. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai. Ta ƀu kiăng ôh, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă ta ƀu hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djŏp anih anŏk wơ̆t hăng đơ tam ƀar lŏn tơnah, ƀiă dah anŭn tơlơi hơdip ta ană mơnuih ta hmâo tơlơi hơdip tơm tơ̆ tơm kơnar. Tui hluai ta ƀat nao rai, tui hluai ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu ngă sat biă mă, laih lŏm ta črăn ñu plư plač, laih anŭn mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, pơdjai ƀing ta tơlơi rơkut rơkăm. Ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta kiăng thâo gir, laih anŭn thâo mưn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, yua kơnuk kơna cộng sản ñu ngă sat kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh laih kơ bruă anŭn, yua hơget ta ƀu tơgŭ đĭ, laih anŭn hăng tơlơi tơpă sĭt, yua hơget ta ƀu kơjăp tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ñu lĕ ñu hmâo tơlơi tui. Samơ̆ sa hrơi tơdơi Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi tui anŭn. Sĭt nik mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi ah, jing hăng tơlơi hiam klă. Ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng, gir bĕ. Yua kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang. Tui anŭn mơ̆n ta hmư̆ hăng tơlơi rơngot gah tring să Ia Rong ră anai. Brơi ƀing ta kơtưn đĭ ai dơ̆ng. Tơdah ñu taih kơ ƀing ta, brơi ta đuaĭ hĭ mơ̆ng anih plơi pla kơ ƀing ñu anŭn. Laih anŭn brơi ta tơbiă tač ta rơngiao. Tơdah ta dưi tơbiă, ơ mĕt wa ayŏng adơi, ta tơbiă đuaĭ bĕ. Yua dah ta kiăng ƀing kơnuk kơna, wơ̆t hăng kơnuk kơna čar ƀar lŏn tơnah kiăng thâo hluh ƀing kơnuk kơna cộng sản dŏ ngă sat nanao kơ ƀing ta. Ơ mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀu eng ah. Mơ̆ng anai ƀiă dah anŭn kâo hmâo pơr đĭ hăng tơlơi brưh mưč kơ Siu Trung, laih Rơma Thanh, wơ̆t hăng Rơma Anek, Ksor Nek, laih anŭn Siu Ayor anai jing sa tơlơi sat ƀai kơ gah tring plơi Klah, tring Tao Ôr, tring plơi Khô Krua. Laih anŭn bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi, laih anŭn hmâo krăp lăng, laih hơ̆k mơak mơ̆ng klăm anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi, laih bơni lu kơ ƀing ih.